Questa responsabilità è pertinente a Tutte le grandi grandi seleções, a squadre grandes devono fare i times. È conti un con grande la paese come pressione. è o La Brasil. pressione per noi A c'è sempre, pressão do anche Brasil quando è normal. giochiamo Quando nós fuori jogamos Copa casa, do Mundo fora do quindi ce ne paese, sarà a maggior pressão já é ragione muito grande. quest'anno. Imagine Sono sediando uma sicuro che Copa la do Mundo, squadra então. affronterà il Então, acho que a mondiale gente já está e la preparado para essa manifestazione nel pressão. modo Nós vamos migliore. procurar administrar essa pressão com grandes resultados, com grandes jogos, para que possa dar tudo certo dentro de campo. Eu imagino Io que penso che seja o la squadra Brasil, possa vincere não i que isso mondiali, seja sono confirmado, convinto che mas ce eu la espero que faremo, possa ma ser non o dobbiamo Brasil, pensare perché di é um averlo già vinto. fantástico. Vincere a Festa casa nostra è total. ciò che vogliamo di più di A ogni Copa do cosa. Mundo no nosso Per una paese, o paese nazione foi che ha ainda già vinto campeão do 5 mundo, mondiali, então a gente sarebbe vai estar l'occasione em perfetta festa. O per Brasil fare vai estar una em festa grandissima total, festa. assurdo. Referência do futebol brasileiro hoje, vai ser uma referência do Neymar futebol è un mundial, giocatore e o unico che ele ed tem un de modello per especial molti é o calciatori a futebol, livello mondiale. che o Ciò che lo fez rende ser hoje um speciale è dos il tipo maiores di ídolos do calcio futebol fatto di brasileiro. dribbling e Então ele é um numeri, cara ed è per diferenciado, questo é um cara che i especial, brasiliani lo e é um cara adorano. onde todos nós brasileiros depositamos muita fé no que ele pode fazer.